A lot of people, though, almost more excited about this fight because of the unpredictability of this fight. You know, yourself, who is towards the back end of your career, Julio Cesar Martinez, who is one of the most dangerous punchers in the sport. It's just a great clash of styles on Saturday. Habrá un choque de diferentes estilos este sábado y quizás las personas son más emocionados por esta pelea porque pues debido a la etapa en la que encuentras tú en tu carrera y también por el rival que tienes, que es de choque, ¿verdad? Por supuesto, vamos con un rival que viene hacia adelante. Yo también voy hacia adelante y pues pienso yo que va a ser una tremenda pelea. El público va a salir muy satisfecho. Of course, I have an opponent who comes forward, but me too. I'm going to come forward. It's going to be a tremendous fight, and I think that the fans are really going to be happy about this fight. Bienvenido, como siempre dices, con todo menos con miedo. Este es un gran reto para ti, ¿verdad? Pues ahora sí que un gran reto, muy emocionado, motivado, pues que vamos a pelear contra una gran leyenda como es Román Chocolatito González, agradeciéndole también que haya pues escogido a nosotros para esta gran pelea y pues como siempre, ¿no? Con todo menos con miedo y con quien sea y donde sea. It's a big challenge. I'm very excited and motivated to be fighting a big legend like Román Chocolatito González. I want to thank him for choosing us in this big fight. And like I always say, with everything but fear and anywhere and against anyone. You can bet the swarming style will be on full display Saturday night between those two.